א גוטן אוונט, צילי ווענקערט. יא, איך פריי מיך דאס איר זענט געקומען צו מיר, און איך דאנק אייך. א גרויסן דאנק אייך וואס איר נעמט אונז אויף. מיר זענען היינט געקומען צו אייך אין אייער שטוב אין גדרה, ווייל איר זייט געווען אזוי פריינטליך אונז צו פארבעטן און מסכים געווען מיר זאלן שמועסן אביסל וועגן אייער אייניקל עומר, עומר ווענקערט, וואס איז טראגיש פארכאפט געווארן דעם זיבעטן אקטאבער פון דער נאווא מסיבה און געפינט זיך צום גרויסן באדויערן נאך אלץ אין עזה. איך וויל אייך באמת קודם כל אויסדריקן א גרויסן דאנק ווייל עס איז זיכער נישט קיין פשוט'ע אויפגאבע צו רעדן וועגן אים, צו געדענקען אים מיט מענטשן צוזאמען, און מיר שאצן דאס זייער אפ. און נאך דערצו אז איר קענט עס טון מיט אונז טאקע אויף מאמע לשון, וואס מיר האפן זייער אז עס וועט אייך צוגעבן א שטיקעלע געזונט דער דאזיגער אינטערוויו, וואס איר האט אזוי ליב דאס מאמע לשון אז עס וועט אייך זיין אפשר ס'איז גוט אַ אויפן פרישונג. שפראך וואס זי גייט צום הארצן, קומט פון הארצן. יא, איז לאמיר טאקע ווידמען דעם דאזיגן שמועס אויף אידיש עומר'ן, און עס איז אונז זייער וויכטיג צו ברענגען אזא בייטראג אויך פאר אן אינטערנאציאנאלן אידיש-רעדנדן עולם, ווייל עס איז וויכטיג אין אונזערע טעג נישט צו דערלאזן אז מען זאל פארגעסן אין די פארכאפטע וואס זענען נאך אלץ אין עזה, וואס ליידן און מיר קענען זיך בכלל נישט פארשטעלן וואס זיי דארפן דארטן דורכמאכן. איך קום פון דער בוקאווינא, דאס איז געווען א געביט פון רומעניע, און אז דער היטלער האט אנגעהויבן די מלחמה און האט אנגעהויבן קעגן די אידן צו קעמפן און צו זיי שיקן אין די לאגערס, האבן די רומענער דעמאלס געהאלטן מיט היטלער און די אידן פון בוקאווינא האט מען זיי געשיקט קיין אוקראינא, יעצט איז אוקראינא, ס'איז געווען, ס'האט געהייסן טראנסניסטריע, און דארט זעמער געווען דריי א האלב יאר, די עלטערן זענען געפארן מיטן צוג פון טשערנאוויץ ביז און דאן זענען זיי געגאנגען צופיס אסאך קילאמעטער, און דער טאטע האט מער געטראגן און די מאמע האט געהאט צוויי רענצלעך, אבער זי האט זיי נישט געקענט טראגן האט זי זיי אוועקגעווארפן, זענען אנגעקומען קיין טראנסניסטריע מיט מיר מיט א רוקזאק מיט ווינדלעך, דאס איז געווען. זעקס וואכן בין איך געווען. א גליק דאס דארט האבן זיי זיך געטראפן מיט מיינע, מיט מיין באבע מיט מיין זיידע, די עלטערן פון מיין פאטער. די זענען געקומען פון רעדעוויץ. פון דארט זענען די געפארן אסאך מיטן צוג, און דארט האט מען זיי ערווארטעט די גויים פון די דערפער מיט מיט א וואגן מיט פערד און זיי האבן זיי גענומען קיין מאגילעוו. מאגילעוו איז געווען א שטאט וואו פון דארט האט מען די אידן צעשיקט אין פארשידענע ערטער. דארט ווי מיר זענען געווען האבן מיר געוואוינט אין איין ביי א אידישע פאמיליע, ווייל די אידן פון דארט האט מען אויך אריינגענומען אין געטא, ביי א אידישע פרוי, זי איז געווען מיט קליינע קינדער, דער מאן און די גרויסע קינדער זענען געווען ביי מיליטער, דאס ווייס איך פון מיינע עלטערן, און דארט האבן געוואוינט די באבע און דער זיידע און מיינע עלטערן, צוויי מומעס. דאס איז דאס אלץ פון טאטנ'ס אין א צייט? שטיבעלע, אין א, עס איז געווען מיט ערד אויף דער ערד, די ווארן אויך זייער ארעם די מענטשן פון דארט, און מען האט פארקויפט וואס די די באבע מיטן זיידע האבן מיטגעבראכט האבן מען פארקויפט, און מען האט געבעטן אזוי ווי עס איז געווען אמאל, איך גיב דיר דאס, וואס האסטו מיר צו געבן, קארטאפל אדער וואס, און אזוי איז געווען דריי א האלב יאר זעמער געזעסן דארט. דאס ענדע פונעם קריג, פון דער מלחמה, דערמאן איך מיך שוין אביסל, ווייל איך בין געווען דריי א האלב יאר, דערמאן איך מיך ווי די פלוגצייגער זענען געפלויגן, און דאמאלס זענען א סך מענטשן געשטארבן, די האבן באמבארדירט דאס לאגער, זענען געשטארבן אויך פארדעם, זענען געשטארבן פאר קעלט, עס וואר זייער קאלט דארט, און זענען געשטארבן פאר הונגער און פאר קרענק, זענען געווען קראנק. דארט וואר, דארט איז נישט געווען די אויוונס וואס עס וואר אין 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 פוילן, איז געווען אין דארט האט מען זייער פילע אידן געשטארבן אין אוישוויץ. אוודאי, דאס מיינט איר די קאנצענטראציע לאגערן, אבער. און מיר זענען צו נאכן קריג זענען די עלטערן צוריקגעפארן קיין טשערנאוויץ פון ווי די זענען געקומען. דאס הייסט די עלטערן זענען געבליבן לעבן און אויך די באבע זיידע, אלע קרובים? אלע זענען געבליבן, זענען צוריק געקומען פון דארט, און אין טשערנאוויץ די רוסן האבן אנגעהויבן צו נעמען, האבן די עלטערן געזאגט זיי בלייבן נישט ביי די רוסן, זיי גייען קיין רומעניע, און זענען מיר געפארן קיין רעדעוויץ, דאס איז געווען די שטאט פון ווי איך בין געקומען קיין ישראל, דארט האב איך מיך געכאוועט, דארט האב בין געגאנגען אין דער שול דארט, און איך האב חתונה געהאט דארט, מיין מאן איז אויך געווען אין דזשורי מיט זיינע משפחה. דאס הייסט איר האט נאך דער מלחמה נאך גאנץ לאנג געלעבט אין רומעניע, יא? יא, זיכער. נישט גלייך אוועק קיין ארץ ישראל? ניין, אונז האבן געלעבט אין רומעניע, איך האב געענדיגט די שול, מיין מאן האט אנגעהויבן צו שטודירן, אבער האט זיך איינגעשריבן צו פארן קיין ישראל, האט מען אים ארויסגענומען, זענען מיר געגאנגען ביידע, זענען מיר געווען לערער אין א דארף. פארשטיי, פארוואס האט דער מאן געוואלט עולה זיין, קומען קיין ישראל? ער איז געווען א ציוניסט אדער ס'איז אים געווען שלעכט אין רומעניע? ער האט געוואלט פארן קיין ישראל. איר ווייסט, איך האב אונז האבן געהערט ראדיא אין אידישער שפראך ווען מען גיבן נייעס. ס'איז געווען א אידיש פראגראם אויף אידיש אין דער רומענישער ראדיא? ס'איז געווען אונטערערדיש? מיר האבן צוגעמאכט אלע טירן מיט פענסטער ווען מיר האבן געהערט אידיש אדער רומעניש מיר זאלן פארשטיין. און אונז האבן געזאגט ערב טוב פון ירושלים האב איך געפילט ווי ס'גייט מיר זא. א גענזענע הויט אזא. איך האב ליב געהאט. אלזא אונז האמיר חתונה געהאט און זענען געגאנגען אין דארף און זעמיר געווען לערער עס וואר גוט ווי ס'איז געווען די איינציגע יודן ס'איז נישט געווען מער אידישע מענטשן דארט אבער די האבן אונז געגעבן כבוד ווי אונז האמיר געוואוינט ביי א גוי האט זי מיך געפרעגט וואס זענט איר דייטשן נו נו מען האט זי געזעהן ס'איז זאג איך ניין אונז זעמיר אידן זאגט זי מיר די ווייסט דער פאר דעם קריג איז געווען, ס'איז געווען אידן אין דעם דארף פאר דעם קריג, איז געווען איינער וואס האט פארקויפט פלייש, וואס הייסט דאס, ער האט פארקויפט די כשר פלייש, די גוי האט מיר געזאגט אויף רומעניש, זאג איך וואס הייסט דאס כשר, זאגט זי ריין פלייש, א איינפאכע גוי. יא. דאס הייסט איר האט געהאט א גאנץ לעבעדיגן נארמאלן קאנטאקט מיט די שטוב אין רומעניע? אונז האמער געוואלט, אונז האמער געקענט אויך פארן קיין אמעריקע אזוי ווי די מומע פון, ווייל מען האט אונז געזוכט, מיר זענען געווען יונגע מענטשן, 23 יאר און מיין מאן 25 יאר, יונגע מענטשן, די היאס האט אונז געזוכט אונז זאלן פארן קיין ישראל, זאל פארן קיין אמעריקע זאג איך נע ער פארט נישט קיין. ס'איז געווען צו ווייט. וואס זאל איך פארן פון גוים צו גוים? איך פאר אין מיין לאנד. דאס הייסט ס'איז אייך געווען וויכטיג צו פארן אין א אידיש לאנד? יא, אבער איך בין וואר איך בין געקומען קיין ישראל אבער איך האב מיך נישט לייכט איינגעשלאסן דער געזעלשאפט. איך פארשטיי. די אידן פון דא זענען נישט געווען די אידן פון דארט. עפעס אן אנדערע סארט. אנדערע אידן. עס האט מיך קיינמאל נישט געשטערט אז זענען דא זענען געווען מאראקאנישע אדער פון תימן, דאס האט מיך נישט געשטערט, אבער די אידן אין אלגעמיין זענען נישט געווען אזוי ווי די אידן אין חוץ לארץ וואס מיר ווארן געוואינט, ווי מיר האבן געוויסט א איד העלפט דעם אנדערן, ס'איז נישט לייכט צו זיין עולה חדש. זיכער. מיר וואר זעהר שווער, און איך בין נאך היינט, די ליבע צום לאנד איז געבליבן, אבער אסאך מאל קלער איך, איך בין נישט דאס וואס איך בין געווען אמאל. מיר זענען אנגעקומען מיטן שיף אין חיפה נאך נהריה, איך האב געזאגט מיין מאן וויל ווייטער לערנען אין טעכניון אין חיפה, האט זי געזאגט ניין נהריה איז 20 מינוט פון חיפה, זיי האבן בטח געמיינט איך האב א העליקאפטער מיטגעבראכט. יא, ס'איז געווען אביסל לענגער זאגט איר. מיר געלעבט 2 יאר, איך בין געגאנגען אין קיבוץ, זענען געגאנגען אין עין המפרץ. יא. צו ארבעטן דארטן? דארטן ארבעטן און לערנען עברית. יא, אין אולפן. אולפן. יא. מ'האט אונז נישט געוואלט געבן אולפן אינטענסיוו, ווייל אונז זעמיר יונג. אבער אין קיבוץ וואר זייער גוט. יא. יא. האט זיך אביסל באקענט מיטן היגן שטייגער. יא, איך האב מיך גוט געפילט מיט די מענטשן. יא. איך האב מיך זייער גוט געפילט. ערשטנס האב איך געקענט רעדן, ס'איז געווען זייער פילע פוילישע. און איך האב אנגעהויבן צו רעדן עברית אין קיבוץ. יא. יא. אבער איר זאגט אין קיבוץ זענען אויך געווען אידיש רעדערס וואס מען האט געקענט? איך האב מיט זיי גערעדט אויך אידיש, וואס איך האב נישט געוואוסט אויף עברית האב איך גערעדט אידיש. מען האט זיך פארשטאנען. יא, אונז האבן זיך פארשטאנען. און נאכן קיבוץ איז מען געפארן אהיים נאך נהריה, און מיין מאן האט אנגעהויבן צו לערנען אין טעכניון. וואס איז געווען זיין פאך? וואס איז געווען ער איז זיין געווען תחום? אינדזשינער מעכאניק. ער איז געשטארבן יונג, ער איז געשטארבן פון הארץ. צו וויפיל יאר איז ער ער איז געשטארבן? נישט געווען אפילו 49 יאר. ווען עס איז געקומען נאך א קינד, דער מיין קליינער זון איז פון 16 יאר האט ער שוין נישט געטאנצט. און די קינדער זענען תמיד געווען מיינע קינדער, איך האב זיי געבראכט פון דערהיים. יא. ס'איז, דאס הייסט די די צוויי קינדער דאס זענען אילן און שי, יא? די צוויי זין. מיינע צוויי זין. וויפיל יאר איז דא אונטערשייד צווישן זיי? 6 יאר. איך האב צווישן די צוויי געהאט eine פעלגעבורט, זי פריער ארויס. און און איך בין געבליבן אלמנה. יא, ס'איז אינטערעסאנט וואס איר דערציילט וועגן דעם ווי איר האט זיך געפילט זייענדיג דא אן עולה און נאך די אלע יארן פון זיין א טייל פון דעם לאנד, ווי איר פילט זיך נאך אלץ אביסעלע איך בין געקומען אין לאנד, פרעמדליך. האב איך מיך געפילט פרעמד. איך ווייס נישט פארוואס. נו, מסתמא זענען שוין אייערע קינדער יא יא, גאנצענע איך האב ישראלים. קינדער און איך בין געווען, וויאזוי זאל איך זאגן, איך האב געהאט פריינט און אלע, איך האב מיך שיין באנומען און זיי האבן זיך אויך שיין באנומען. איך קען קיינעם נישט באשולדיגן, נאר מיך אליין. נו, און אפשר קען, מוז מען נישט באשולדיגן, ס'איז אזוי, דאס שטיקעלע אלטע היים בלייבט אין אייך. ווען דאס איז געשען, איז דער אילן, אילן איז געווען ביי מיר, וואס איז געווען ס'איז געווען יום טוב, יא. יום טוב, און דער שי, איך האב געהערט די אלארם, די אזעקה, און זאג איך, עטוואס איז, האט זיך צעבראכן דארט, וואס בעצם פייפט מען? ס'איז נישט קריג, ס'איז קיינער האט נישט פארשטאנען. אבער וויאזוי זאל איך עס זאגן? אונז זעמיר אריינגעגאנגען אין חדר מיט א חוץ. יא. איר האט דא א שוץ צימער אין דער דירה. יא. און דאן האט מען גערופן שי, האט מען געזאגט, עומר האט אנגערופן, ער איז געווען ביי דער מסיבה. ער איז געגאנגען צו דער מסיבה, זיי האבן געטאנצט, און ער וואר מיט איינער קאלעגין, וואס די זענען אין דער שולע זענען זיי געווען קאלעגן, און ער איז געפארן מיט איר אויטא זענען זיי געפארן, זי נעבעך ליגט שוין אין דר'ערד 6 חדשים פאסט, און אים האט מען פארשלעפט. איז וואס האט ער געשריגן? ער האט געשריגן דער מאמע וואס ער איז אין א מיגונית, אזוי ווי עס איז מין בונקער, א בונקער אזוי אינדרויסן, און מען שיסט, און עס זענען געפאלן מענטשן. און איך האב מורא. יא, אזוי האט ער און געשריבן. נאכדעם האמער אים געזען אין א טענדער פון די כאמאסניקעס טעראריסטן, ווער ער ליגט נעבעך מיט צוגעבונדענע הענט נאר אין די אונטערהויזן, און ער האט אזוי אויפגעהויבן דעם קאפ האב איך אים געזען. איר האט אים געקענט קלאר דערקענען? איך האב געזען אין Facebook יעמעצער האט געגעבן דאס בילד before מ'האט געוואוסט. אז איך האב געזען דאס בילד האב איך געזאגט איך בין נישט קיין מענטש וואס איך קען לעבן און זען אזוי עפעס. און זייט דעמאלטס ווארט איך אויף אים. און דאס ווארטן איז אוודאי זייער שווער ווייל מען דארף זיך יעדן טאג ווידער צונויפנעמען כדי צו געפינען די אה, דא כוחות. האלט איך די האפנונג אים נאך צו זען. אבער דער קאפ ארבעט. דער קאפ ווייסט צופיל זאכן. פלוס. איר האט דערמאנט איצטער אז די אייניקלעך קומען און עסן אפ גוטע זאכן ביי אייך וואס איר גרייט. וואס האט עומר ליב צו עסן? דערציילט אונז קודם אביסל. כל שניצל. אלע אייניקלעך. אויך די קינדער. יש שניצל. אויך יעצט האב איך תמיד שניצל פארבערייטעט. אלעס געמאכט, נישט געבראטן, ווייל דארף זיין פריש. ס'איז אין דעם פרירער, יא? יא, יא. און ווען איך מאך די גרויסן, מאנכע זענען גרויס, מאנכע זענען קליין, ווען איך קויף די שניטל, ווען איך זע די גרויסע, זאג איך דאס וועט טאמער וועט קומען וועט ער האבן שניצל. יא, ס'איז שוין גרייט פאר אים. ס'קומט. אויך אינדערהיים שיק איך די שניצל, יא. עומר איז אויך א יונגערמאן וואס האט ליב קיך און קאכן, יא? און איר האט מיר דערציילט אז ער האט אנגעפירט מיט א רעסטוראן? יא. דאס איז זיין רעסטוראן? צו ער ארבעט דארט ווי ניין, אן ער איז א אנגעשטעלטער? איינגעשטעלטער, ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן דארט, און נאך א יאר איז האט מען געזען וואס ער פארשטייט, ער פארשטייט, אבער קאכן קאכן זיי אלע, אויך מיין זון קאכט און די אייניקלעך קאכן, די קליינע קאכט אויך פאסטא, יא, אבער ער האט ליב צו עסן. נו גוט, ס'גייט גוט צוזאמען. יא, יא, ער איז זייער א וואויל קינד. וואס נאך וואלט איר געוואלט דערציילן וועגן עומר? וואס איז ספעציעל? וואס האט ער ליב? וואס קען ער גוט? ער איז געווען א גוטער שילער, און דאס וואס ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן, איך האב אים געפרעגט, עס געפעלט אים זייער גוט די ארבעט וואס ער טוט, און דאס איז זייער וויכטיג, א מענטש איז אסאך שעה'ן ביי די ארבעט, און ווען ער האט פארגעניגן פון דער ארבעט, דאס איז זייער וויכטיג. זיכער, יא. דאס איז זייער וויכטיג, און דאס האט מיר געזאגט, ער האט פארגעניגן, און ער איז געווען צופרידן, און אנגעהויבן צו לערנען ביי שנקר, ווייל ער וויל פארטקומען. ער האט מיר געזאגט, ער וויל נישט זיין אייגענעס רעסטוראנט, ניין, אבער עס געפעלט אים צו ארבעטן אין א רעסטוראנט. עס קען זיין ער וועט נאך תל אביב אדער וואס עס גוט פאר אים איז גוט פאר מיר. אבער מיר האפן ברייטערע האריזאנטן פאר זיך. וואס זאל איך אייך זאגן, שוין א האלב יאר כמעט. יא, עס איז שרעקליך. ער איז דארט און ער איז נישט אזוי געזונט, ער האט א קאליטיס, איר ווייסט וואס דאס יא, איך האב געליינט וועגן. און ער נעמט מעדיקאמענטן ווען ער איז אינדערהיים, און ער פילט זיך גוט. איר האט, איר האט אים, עס איז געווען אזא מין אונטערנעמונג, דאס ווייסט איר אוודאי פון די משפחות פון די פארכאפטע וואס האבן געזארגט פאר דעם צו שיקן אהין מעדיקאמענטן, מען האט עפעס געהערט וועגן דעם? צו דאס איז אנגעקומען? זיי האבן געפונען נאכדעם וואס די זענט אונזערע מענטשן, אונזערע ארמעי איז אריין אין נארט עזה, האבן זיי געפונען די פעקלעך וואס אונז האבן געשיקט. מיר וויסן, אונז ווייסט מען גארנישט. צו האט איר געהערט אפשר שפעטער שוין עפעס וועגן עומר פון די באפרייטע אפשר? זענען געקומען די פאר צוויי מאנאט שוין. שוין אביסל מערער אפילו. מער שוין זענען געקומען פון דארט איז געווען א יונגעלע פון פערצן יאר וואס ער ווייסט שוין וואס ער רעדט האט ער געזאגט אז ער איז בסדר אבער פון דאמאלס ווער ווייס מען קען ביי דיזע טעראריסטן וויסן זענען זעלכע מענטשן אן נשמה. ס'איז נישט מענטשן, ס'איז עפעס א יצור המשונה. א באשעפעניש. יא. זאג, דאס 14 יעריגע יונגל וואס איז צוריק געקומען, ער איז אויב אזוי געווען מיט עומר'ן? ער האט אים געזען און ער האט געזאגט אז ער איז בסדר. אונז האפן דאס איז אמת. אויסער די האפן אונז ווייס מען גארנישט. איר האט געטראפן דאס יונגל? צו איך נישט, אבער שי האט מיט אים גערעדט. זיי האבן גערעדט נאך מיט מענטשן, אבער דער יונגל האט זיך דערמאנט אן אים. זיי האבן זיך צעטיילט, עס איז נישט אלע אינאיינעם. יא, און זיי בייטן אויך חלק די ביי עלטערן. חאמאס און חלק ביי ביים דזשיהאד און פארשידענע גרופעס. יא. דאס הייסט אז דאס איז געווען דער לעצטער לעבנס סימן, יא, פון דורך יענעם יונגל וואס האט זיך דערמאנט אין עומר. ער וויל, ער וויל האפן דאס דאס דער יונגער מענטש דרך קומען ווער ווייס. יא. ער ער פילט פאר א אנדער מענטש. דאס איז נישט אסאך מענטשן וואס די האבן א געפיל פאר אנדערע. יא. ער איז גרייט צו העלפן יענעם. יא, ער איז הילפסבערייט. ער איז געווען ביי מכבי אויך אלס שילער, און נאכדעם איז ער געווען אויך ביי מכבי און האט זיי געהאלפן תמיד. יא, ער איז, וויאזוי מען זאגט, א אנשטענדיגער מענטש. נישט וואס איז מיין עלינקע, אבער אזוי זיין. און ארבייטסאם, זיין טאטע איז אויך געווען זייער ארבייטסאם. יא. נו, עס קומט מסתמא פון דער ערציאונג אינדערהיים, אזעלכע גוטע מידות. תמיד לאכט ער, ער איז פרייליך, און גאט זאל אים העלפן ער זאל אים זען געזונט צוריק. שטארק, יא, און גאנץ טאקע. גאנץ, ווער ווייסט וואס עס טעראריסטן דארט. איר האט דערמאנט אז ער האט אזוי ליב צו טאנצן, אביסל ווי איר, יא? איר האט איך האב אויך ליב געהאט צו טאנצן, מיין מאן אויך ליב געהאט צו טאנצן, יא, ער האט ליב צו טאנצן, דאס איז א פרייליך קינד. און צו ווייסט איר צו ער האט אפשר במשך דער מסיבה, אז ס'איז נאך געווען טאקע שלום און די יונגע חברה האבן פארברענגט דארטן, צו האט ער געשיקט עפעס א פילמעלע ווי ער טאנצט דארטן אדער א גרוס דער משפחה? יא, ס'איז געווען אין פעיסבוק האט מען געזען ווי ער טאנצט, און עס זענען פילע, מען האט געמאכט א פילם דארט ווי ער האט געארבעטעט, די מענטשן פון דארט אלע זענען געווען נאך ביי דענען אינדערהיים, און דארט זענען געווען, די האבן גערעדט פון אים, אלע האבן אזוי שיין גערעדט פון אים, עס איז הארץ איז מיר געוואקסן. יא, דאס איז זייער א שווערער מצב פון. ס'איז אזא שווערע, דאס איז פאר מיר א שרעקליכע שעה, וואס מיינע קינדער מאכן מיט און וואס מיין אייניקל מאכט מיט. יא, דאס ווארפט אייך צוריק צו די טעג טאקע פון דעם חורבן, יא? איך האב נישט געגלייבט אין די שרעקליכע געדאנקען מיינע דאס עס קען אזוי עפעס פאסירן אין איזראעל ווען מען לאזט א א גרעניץ מיט אזעלכע שלעכטע מענטשן אפן, די זענען דאך געפארן אזוי ווי בולעווארד זענען געפארן, ס'איז עפעס, ס'איז געשען עפעס, דאס איז, מען קען דאס נישט פאסן, איך א פשוט'ער מענטש, איך קען נישט פאסן וויאזוי מען האט נישט געגלייבט די תצפניות, מען האט נישט געגלייבט וואס זיי זאגן, זיי רירן זיך צו אסאך, צו אסאך, אונז האבן נישט געוויסט וואס זיי האבן געבויט, מען האט געוויסט זיי האבן געבויט א שטאט פון אונטער דער ערד, אבער נישט אזוי קילאמעטערווייז. איך גלייב אזוי, זיי האבן זיך באשעפטיגט מיט זאכן וואס עס ברענט נישט, מען קען שפעטער דיזע זאכן באשעפטיגן. מען דארף קודם זען די זיכערהייט פון לאנד און פון די מענטשן, דערפאר איז דא א רעגירונג, נישט צו זוכן, וואס זאל איך אייך זאגן, צו זוכן צו מאכן נייע געזעצן, קודם זע די מענטשן די זאלן זיין בטוח ביי זייער לאנד. צי זענען טאקע פארטרעטער פון דער רעגירונג, עפעס אפיציעלע פערזענליכקייטן געקומען צו אייך צו רעדן, זיך צו פאראינטערעסירן וואס איר דארפט, וואס איר, ווי מען קען אייך ניין, העלפן? ס'איז דא עמותות וואס ווייסט יא, וואס אבער אויף דאס איז דאס אידיש פאלק וואס, זע יא, יא. דאס פאלק איז דער פאלק וואס איז נישטא א צווייטער אויף דער וועלט, דאס פאלק איז זעהר ווען ס'איז א גרויסע צרה האלפן זיי אלע אינאיינעם, ווען ס'איז ווערט שלום נעמען זיך ארויס די אויגן איינער דעם אנדערן. יא, אבער איר זאגט קיין אפיציעלע רעפרעזענטאנטן זענען נישט געקומען זיך פאראינטערעסירן. עס ווארן פון מיליטער זענען געקומען, באשייד זענען פון מיליטער זענען געקומען גרויסע מענטשן און ס'איז געווען דער מפקד אונז האמער א חייל דער אנדערע אייניקל איז ביים מיליטער. טאקע עומר'ס ברודער, יא? עומר'ס ברודער איז ביים מיליטער איז געווארן, איז געקומען א גרויסער מפקד אין די היים און האט גערעדט מיט זיי און וואס זאל איך אייך זאגן די מלוכה אונזערע איך זאג זיי קענען גיין פייפן. איך פיל וואס מיינע קינדער דארפן מיך נאך האבן, און פאר מיינע קינדער איז נישטא עפעס בעסערס. זענען גוטע קינדער, שלעכטע קינדער, זענען מיינע קינדער, און איך, וויפיל איך לעב, דארף איך זען ער זאל זיי קענען אויפהייבן. איך קען זיי שוין נישט נעמען אויף די הענט, אבער איך וויל אביסל אונטערשטיצן. אונטערשטיצן דאס גאנצע לעבן. ביי YouTube שטעל איך מיר מוזיק וואס איך האב אמאל ליב געהאט, דאן קומען מיר אלע געדאנקען וואס איז געווען אמאל, דאס זענען שוין אסאך מענטשן נישטא מער, גוטע פריינט און דאס דריי איך עס אפ, קוק איך עפעס א בלעדן פילם, ווייסט וואס, עס איז שוין נישט דאס וואס איז געווען אמאל, אבער מעניין אז איך הער טאנץ מוזיק און איך זיץ ביים מחשב. איך פיל דאס איך ריר מיך. יא, די פיס וויל זיך טאנצן. איך פיל דאס איך ריר מיך. דאס איז געקומען, דאס איז א קרענק וואס וואס זאל איך זאגן, די מורא וואס איך דענק נאך וואס דאס קינד מאכט מיר דארט, וואס ער איז הונגעריג און קאלט און קראנק און דער ווייסט וואס, מען קען נישט, דעם קאפ קען מען נישט אפשאלטן מיט דאס ליכט. נע, נאר איצט האב איך גערעדט אידיש מיט די חברים, פאלט אריין א אידיש משפט, ס'פאלט א יא, אגב אלע קענען אידיש, אבער די האבן נישט גערעדט ווען זיי האבן גערעדט דייטש, איך צופעליג האב ליב געהאט די שפראך, האט מיך אינטערעסירט טעאטער, און איך האב געארבעט אין א ווי איז געווען כשר פריש איז געווען יא אין יאטקע איז געווען א משגיח פון פוילן מיט אונז האט מען גערעדט אידיש. איז איך פריי זיך אז איך האט היינט אויך געהאט ווידעראמאל א געלעגנהייט אפשר נאך א לענגערער צייט צו שמועסן אביסל אידיש. איך האב געהאט א שכן אין דארט אין בענדעוויץ וואס ער איז נישט געווען א בוקאווינער, מיט אלע אנדערע האט מען גערעדט דייטש, מיט אים האט מען גערעדט אידיש און איך פלעג אים זאגן, ער האט זייער שיין געזונגען, הערט מיר וואס זינגטס מיר א שניידער מיט א לאך. צילי, א גרויסן גרויסן דאנק. איך דאנק אייך, און גאט זאל העלפן ס'זאל זיין א ישועה. יא, זאלן מיר זען עומר'ן צוריק. וואס גיכער און אויך אלע איר זאלט אנדערע. וויסן תמיד אז איר ווילט קומען און ווילט איר זאלט רעדן, ביי מיר איז א אפענע מיר וועלן, דאס איז מסתמא נישט געווען דאס לעצטע מאל וואס מיר שמועסן זיך דורך, און איך האף אז איין טאג וועט זיין וואס איך וועל נאך זוכה זיין צו זען ווי איר לערנט אויס עומר'ן אפאר אידישע ווערטער. יא. איר זאגט אז עטליכע אויסדרוקן יא, איך קען ער שוין, יא? יא, די קינדער ווען זיי געווען פיצעלעך האב איך נאך גערעדט עברית, אבער ווען זיי געווען וויל איך זאגן, שיין קינד. שיין קינד מיינט דאס פארשטייט ער. יא, יא, שיין.